Tuni tarik 2 November, kum 2025, Sunday nikho hin lunggel neo khat kan tahdoh nom in. Jan hi thilsoh chu eihon jong hesoh kei uvin, chuchu Kangchup langa Z Lhangjol gamsung thilsoh ahin. Hiche chu keiho amuna um ho hin jong pan la thei chan in pan kala uvin, hiti chun ani boina ho chu akisuhlham in, ahivangin akisuhlhap jeng vanga hi tua hi, hiche boina a, boina toh ho ti tau tin, jou a um ho, lou bol ho hi, jan hi, jan khang a hi, jan khang langa hi, na na a kisukim uva ahin. Tun hiche lai location a hin um tauvin. Ipi hile, keihon jong kadong uvin, houlimpi thei thei kahoulimpi uvin, lungmonna thei thei kalungmon uvin, chuteng le Pastor pan jong jan lha in abonchauva tijat le thisan phul a, chuteng le akisukha toh itoh, athi anai toh ahung lhun uva ahile, lungmonna ding ti tau tin ma, hiche dinga chun Pastor pan jan lha in maicham asemin, taona jong amanpeh in, hiche lhang sunga um lamkai ho, Kangchup Area Protection Committee hon jong nasatah in aboipi uvin, jan khang jan vai in, gari in lhoh suh lhoh tou in atho jeng uvin. Hiche chunga hi lunggel neo khat kan sei nom chu, jan hi thilsoh hi muntin in jong kimat chet in kol ahung jeng in, nampiu gelkhoh jal ahi ti akilah in. Ipi chu hijongle, thilsoh pa hi hoitah in akikhol in ahile, hiche nam level a thilsoh hilouvin, gam chungchang a thilsoh tabang khat a chun ahung um dan, ipi hijongle, iti tabang a thilsoh hi deium lou tah khat tunia kan seidoh nom ahi e. Hiche chu ahile, jan hi Milong ho, Milong thingnoi ho hi Jogi a ho kom a hi gache uva, warning jong beihel a hi, thal long toh gasuhto uva. Hiche thal long toh gasuhto uva mat ho chu, buh sunga tou ho sese jong chu thal long toh suhto uva mat ahi. Hiche thu ahet phat uva hi, kom vel a ho jong hin, thal gin, ahung gin, hiche suhto jou uva hi thal chu ahin kap pai jeng u ahin. Hiche a chu, akom vel a ho chu jam uva. Akom vel a ho ajam uva hi akisukha jong um kit uva ahin. Tung bulip lip ma kilih suh loi toh, kungbul songbul a kitongkha loi toh, chuteng le adip kidop a hinkho manga neh le chah jong gilkel dangchah lilhum keiya athoh uva hitia chu genthei tah a hinkho ana man u ahin. Hiche go hilou a hi, jan hi amat ho sese jong chu thingnoi ho hin, eipao he jong aum e, mi thingnoi ho lah chun tiuvin. Hiche eipao he ho chu mi khat pa chun ding tau, ding tau tia hi thal long toh hin asuhto a jam ho chu akap kit u ahi. Ahinla Pathen lungset in kahung jamdoh uve ti chu ahin. Amat ho hi, amahon asei dan u hi, ka bag ho jouse eiladoh sah uvin, ka bag ho eikhopeh uvin, um jouse eibohlhah sah uvin, ka tahsa u jong hi eicheng uvin, amaidoh sunsun u sum le pai ho cheng khat chan geiya khun abonin amai thengset uvin, sum le pai jouse jong siki jao louva hi, kipoh louva hi, kahung sohcha u ahi ti. Chegu hilouva hi, a phone ho jong hi alahpeh u, charger jong, power bank apoh jouseu hi ana lahpeh u ahin. Jogi ho hi mi tama tam ahiuvin, lou bol hi. Eiho mi go hilouva hi, Nepali ho jong tama tam jing, agam mi jong mun chom a jong hitia chu lou bol tama tam ahiuvin. Chu hi abon uva hi a phone ho lahpeh uva, chuteng le charger jong, power bank jong, chuteng le buh, hi buh sunga hi charging bol a dalha ho, phone, chuteng le power bank charger abon a buh sunga kikoi sese chu ladoh uva. Meithal jong long ni hi akikoi ahin, jou gei gei uva chu. Avanau, chena uva nau a hi kipuh le dinga hi long ni jong kikoi a chong chu ladoh peh u ahin. Thil ho chom thengset uva hi buh chu ahal hi di dan ahin. Hiche masanga hi upa khat hi ama jong hi amat u. Ahile akitom le hin akithu e tia hi agel uva, vo ta vo kit uva, aluchang jong vo keh peh u ahin. Aluchang avo keh peh uva hi, ama jong hi amit akan uva, akhut akan uva, buh khum tah chun ahen beh u. Chuchu meiya hal tha hi ti hi ahin. Ahile ama jong hi hitia akho helou a chu uma akan beh uva adalha u dan ahin. Buh chu ahal uva. Hiche a hi ama jong ahung khu ahin het le, hitia chu akhut jong kikan ta, amit jong kikan ta, mei jong akong ta, hitia chu ama jong hi thi ding thotho kahi le tah hi hatah a kitom le hin, Pathen in jong apanpina jal a chu hung kitom doh a, ol ol a hung kilham lha a, akhut ho vang chu mei in akahna jong chu um tan, hitia chu ama jong hung cham kit, hung cham a kitholna ho, ajamna a, avun koh jong, hitia chu genthei tah hi hung sohcha ahin. Aji achate, insung mite hung kiholto kit a, ajam cheh phat nauva chu mun chom chom a ajam phat nauva hi hung kiholto, hung kiholto, ana hung kihol kim uva ahiuvin. Jan nilhah jan khang lang gei a hi, lai a hi bu kahon peh uva, an kaneh sah uva, sum le pai jong nei talou u, biri, talap, sikhar chohna ding cha neilou phat nauva hi, hilai a amun a um ho, lunggel thei ho in, lamkai ho ahin, chuteng le, hilai a khosunga um ho ahiuvin, mo hin, lunggel thei cha cha chun sum le pai ipcha le hela aneh ding ho hi ana chohpeh uva, hitia hin um ahin. Then le atum beh a kipa thu kasei nom chu, Kangchup area lamkai ho lah a hi, secretary pa ama hin medical langa jong hi expert khat ahin. Khulhang sunga jong kineppi um tah, pharmacy jong bol a, lou le ai langa hi them tah mi khat kana nei kha u ahi. Kipa um in ama hin jan lha a, ajo a kasei, i u pau, i pau, ama hi aluchang hi akeh lha, akeh ahitan na, akeh chun, thu a thu jeng ahi. Ama jong kadam dei hi pole tia, tua kasei pa lamkai pa, medical langa thepna nei pa, secretary pa chun ama chun akhui peh a, bandage ho, lou le ai ho, lai a medical kit ho kanei ho, first aid cha jong le ana bol peh a, hitia chu ana tum peh a, jen thei thei a ana jen a, hichan chung kipha ahin, tuhin jong chulai mun a hin ka um uvin, hilai khun atou uvin, langa jong khun atou uvin, hitia hi ka um khom ahi e. Ipi chu hijongle, mun tina um a nam mite hon jong ipohnat diu katahsan in. Eihon jong akipuna mama jingin Milong te chan u ahi. Deimo um lheh jengin ahin, hiche a hi ipao lel nau khat emo ahin, kani lou bol te, kani lou bol jeh a hitia hi kibol ahi ti lang pang a khat sei kit na le eiho dinga chu paolelna ahi kit in. Ipi hijongle thil kibol hi gam le go thu jong, gam le go thu a ahile kani thu a pan vang uva hi achalo dan hi ivet le ahile, Nuisat a ti ding ham, langkhat a khun aumin, phamo lheh jengin, ipi hile muntina nam mite ho taona tilou bolthei inei pouvin, iumna mun cheh uvin, nampi a dingin, nam lamkai ho dingin, nam sepai ho dingin, atengle gam ngah volunteers ho a dingin, amun muna lamkai ho a dingin, taona kop jing u hitin. Hiute ti chu kalunggel neo khat kahin sei ahin. Seikhel um le kingaidam utin, chan chu hitante, kakipah e.